Yaꞈ nyi saˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Bon maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, Bon maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, kaˇ naˉ ehˉ 22 te leh 29 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le nawˬ hui ve ti mi hk'aw tawˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ teˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ g'a fuiˍ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo k'ai leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui ve teˇ chi pun teˇ pun taˉ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu, a pehˉ meuˇ g'uiˬ, shaˍlonˍ chu leh awˉ lawˉ peuˇ paw la ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oˆ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˆ yaˍ hkawˇ nawˇ tuˬ, chi hk'e te tcuhˉ taˍ-oꞈ. Oˉ k'oˍ pui kuiˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ leh, teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ k'ai maˇ g'a ve k'o, chi hk'e te-oˆ. Taˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo hpu htaꞈ yuˬ k'ai piˇ-oˆ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui caˇ gaˇ ve nuˇ shaˍ, yawˬ shaˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ tzuhˬ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ leh, nawˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ha k'a te leh caˇ-oˆ. Nawˬ hui ve venˇ teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ taˍ ve Leˍviˆ chaw hui htaꞈ taˇ leuˇ. Yawˇ hui lehˬ teꞈ chiˉ mawˇ jeˬ maˇ cawˬ. Shehˆ hk'awꞈ peuˬ ve teˇ pawˆ le le, nawˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ yuˬ leh, nawˬ hui ve venˇ hk'aw haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve Leˍviˆ chaw hui awˬ pon, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e te chehˇ ve k'o, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui-a ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ maˇ heˍ puiˉ heˆ ne le. Yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ hk'a peuˬ taˇ laˇ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ, nawˬ ve hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, hk'a peu-eˬ taˇ laˇ k'oˆ leh, a naˍ neˇ leh shaˍ piˇ laˇ hk'e le te chehˇ-aw laˇ le. Teˇ hkuˇ baˆ-e ceh, chi maˇ-e ceh, nyi ma sha ve ceh te chehˇ-aw laˇ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ te chehˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. A pehˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh te tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ nuˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ hk'a na g'a leh, hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ geh lo hk'a tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ leh, shu awˬ pon maˇ heˆ, a shu awˬ to awˬ pon nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ, nawˬ peˬ laˇ pa laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo leh meuˇ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. Awˬ tehˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu teˇ dawˇ le le awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi laˬ ve awˬ hk'aw, awˬ yanˇ ca yehˇ leh ca k'oˆ ca te ve law k'o, teˇ dawˇ ve teˇ ha pa maˇ k'oˆ, nyiˇ ha pa shehˆ ha pa yuˬ leh k'oˆ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngeh chaweh ngeh chaweh ngaˬ hui teˇ geh nyi laˬ k'ai chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi bon maˍ ve liꞈ awˬ leh meuˇ ve teˇ hk'aˇ lo, awˬ leh meuˇ ve teˇ pawˆ ngaˬ hui gaˬ la ve yoˬ. Hk'e law k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 12 te leh 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Moˉseˍ bon maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, ponˬ laˬ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a chehˇ chehˇ ve, yawˇ hui shu ceˬ g'a te ve mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ leh kawˆ chehˇ ve, awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ te tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hehˆ puiˉ hk'aw lo ceh 40 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ leh oˇ kaˬ lo suh peuˬ tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ leuˉ law k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Chi ve pa taw, chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve chaw k'awꞈ uiˍ la leh, chaw mawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ pawˆ k'awꞈ uiˍ la leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu chi teˇ pawˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e leh, shu ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hiˉ yuˬ veh yuˬ e tuˬ ve G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh biˇ la tuˬ ve te tuˬ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ a htaˇ, Moˉseˍ bon maˍ piˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ a taˍ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ kaꞈ, oˉ k'oˍ heh kaꞈ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ ve k'o, hk'e maˇ heˆ law k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e kaꞈ, yaꞈ piˇ hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ hk'a cuˇ te baˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ haꞈ ve yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo leh, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ piˇ ve k'o, chi ve htaꞈ Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ k'awꞈ uiˍ la ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi nawˬ hui g'a ve htaꞈ taˇ leuˉ mehˍ. Nawˬ hui daꞈ leh maˇ heˆ, nawˬ hui cheuˬ leh maˇ heˆ le. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ maˇ daꞈ kaꞈ, nawˬ hui maˇ cheuˬ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve mehˍ tehꞈ, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu chi ve teˇ pawˆ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, bon maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ca k'oˆ a laˇ law k'o, ngaˬ hui cheuˬ jaˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui puiˉ jaˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui paw sha jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ca nyi a nyi law k'o kaꞈ le, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve chaw hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve yoˬ le. Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve le, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, nyi ma maˇ sha daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a shuˍ mawˬ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le yoˬ. Oˉ k'oˍ heh ve le. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na gaˇ puiˉ ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ cheuˬ ve te gaˇ ve, a shu yawˇ dawˇ hk'aˇ cawˇ ve tiˉ te gaˇ ve chaw le. Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ teh chehˇ ve Laˇ hoˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a leh, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve k'o, chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve le. Ngaˬ hui cheuˬ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui puiˉ leh maˇ heˆ, G'uiˬsha a hk'e le ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu uiˍ tu la ve chi teˇ pawˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon chi nawˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw leh le, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi la law k'o kaꞈ, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 6 leh ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui maˇ kuiˬ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw leh, awˬ bon oˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ leh awˬ bon oˇ ve hk'aw ceh chehˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve leh, Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui loꞈ e tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a-oˬ ve pa taw leh, awˬ bon oˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, awˬ bon oˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ, awˬ bon oˇ ve htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ taˇ teꞈ. Nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e le hk'a dehꞈ te tehꞈ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'aw ngaˬ hui ca nyi na hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬliˇtawˇhkawˇ kaꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui a laˇ awˬ yaˇ awˬ hk'aw piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le. A ma nyaꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ naˉ, awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ chi hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw k'oˆ guiˇ yaw guiˇ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ guiˇ ve ceh, venˇbaˆ yaꞈ piˇ chaw dawˆ pehˍ ve mehˆ leh, oˇ ve venˇbaˆ maˇ uiˍ jaˇ taˇ dawˇ e laˇ. Venˇbaˆ k'oˆ la k'o hk'a shuˍ e yoˬ. Uiˍ ve i ve maˇ cawˬ mehˍ laˇ. A lo ve lehˬ chaw dawˆ pehˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha mehˆ maˇ gaˬ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'oˆ guiˇ ve pa taw leh ngaˬ hk'e leh gaˬ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˍ k'o, maˇ heˆ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ k'oˆ k'o hk'e leh venˇbaˆ yoˬ. Hk'a shuˍ e yoˬ, chaw dawˆ pehˍ shu mawˇ hk'awˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ G'uiˬsha ve awˬ meh k'oˆ guiˇ kaꞈ hk'a shuˍ e yoˬ k'o. Hk'e law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ chi ngaˬ hui nyi teˇ hk'aˬ hk'e ma lo, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'oˆ guiˇ kaꞈ venˇbaˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi g'a ve chi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ ngaˬ hui te guiˇ chehˇ ve law k'o, g'a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ law k'o, shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ma ma hk'aˬ hk'e ceh ceh venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. Shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve g'a peuˬ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ shawˍ le. บัตรประชาชน Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve Htaiˇ chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve baꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw law k'o, ca te toˇ ve teˇ caˍ vaˆ teˇ caˍ vaˆ ca te toˇ ve yaꞈ k'aw ca te toˇ ve awˬ hk'aw, taˍ nuꞈ aꞈ ca mawˬ laˇ k'o hk'awꞈ e k'ai paˇ le. Oˇ nyi ma sha jaˇ mehˍ le, taˍ nuꞈ aꞈ mawˬ law k'ai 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 le, yaꞈ nyi teˇ fuiˍ fuiˍ tuˬ e k'oˆ le, taˍ nuꞈ aꞈ mawˬ e leh k'oˆ leh k'ai sheˍ te ve chaw a shu cawˬ mawˬ le. Maˇ cawˬ vaˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ tiˇ, awˬ shehˍ ma kaꞈ nawˬ tiˇ hkiˉ ve a lo na laˇ la ve a hkiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ baˆ cawˬ law k'o, nawˬ บัตรประชาชน cawˬ law k'o, taˍ nuꞈ aꞈ mawˬ a kaꞈ nawˬ k'awꞈ kawˆ ve laˇ, nawˬ k'awꞈ kawˆ law nawˬ hkawˇ hpiˆ pfuhˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teꞈ chiˉ hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ law k'o hk'e le, taˍ nuꞈ aꞈ mawˬ a laˇ hk'aˬ hk'e le, teꞈ chiˉ kaꞈ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve a suhˉ nyi nawˇ ve chi ngaˬ hui hpawˇ laˬ ve awˬ e suh kuiˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˇ hui taˍ taˆ e kuiˬ yaꞈ k'aw hpuˇ taˍ nuꞈ na laˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ naꞈ k'oˆ k'aˇ teˇ k'aˉ k'awꞈ awˉ kuiˬ a k'oˆ le le. Tiˍ a k'oˆ leh, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le. Hk'e te nawˇ kaꞈ gaˬ leh taˍ nuꞈ na hk'aˬ hk'e k'ai le. Chaw suh kuiˬ k'awꞈ la ve hk'aˬ hk'e te aˉ hk'aw k'oꞈ e te ve, nawˬ hui baꞈ cawˬ ve laˇ hk'e na ve k'o, baꞈ cawˬ ve nawˬ nyi gaˇ leh k'oˆ ve k'o ma yaw mehˍ le teˇ pawˆ tiˉ. Baꞈ cawˬ ve nawˬ nyi gaˇ leh k'o nyi a k'oˆ ve k'o, taˍ nuꞈ a hk'e te oˇ yaꞈ k'aw jaˇ hk'e jaˇ k'oˆ leh poˬ htoˇ k'awꞈ nyiˇ hpfuhˆ laˇ ve chaw hk'e ma le. Nawˬ nyi paˍ leh hk'a dehꞈ yawˇ cawˬ ve leh hk'a maˍ laˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'o teˇ pawˆ le, taˍ nuꞈ a, taˍ nuꞈ a chaw nyi ma g'aˇ hteꞈ k'awꞈ zuhˆ ve naˉ, yawˇ tawˇ yaw piˇ ve chaw taˍ nuꞈ a hki hk'e te leh g'aˇ hteꞈ nyi ma zuhˆ k'oˆ gaˇ ve a, yawˇ baˆ cawˬ ve pa taw maˇ kawˆ ve, hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ kawˆ ve k'o, yawˇ baˆ cawˬ ve pa taw kuˇ e te ve naˉ, yawˇ baˆ cawˬ ve hk'e le hk'e le te chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ve chaw maˇ heˆ hk'e le taˇ te k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ g'a-oˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ le. Hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ. Ngaˬ hui te guiˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te guiˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh a ceh maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon awˬ shiˉ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ k'awꞈ te guiˇ chehˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, kawˆ tuˬ uiˍ ve venˇbaˆ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, caˉ leh bon maˍ ve liꞈ chi hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yaꞈ e nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Moˉseˍ bon maˍ chehˇ ve chi hehnˇ a mehˍ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'e leh hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ k'oˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi k'ai law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ nyi hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yonˍ tuˬ te laˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ te laˇ ve law k'o, dawˆ pehˍ k'oˆ ve k'o, Moˉseˍ chi chi hk'e te k'oˆ bon maˍ e mehˍ laˇ. G'uiˬsha maˇ yonˍ tuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na tuˬ ve te laˇ ve chaw htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Moˉseˍ chi dawˆ pehˍ k'oˆ ve k'o, chi hk'e te maˍ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ leh, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui te guiˇ chehˇ law k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ca k'oˆ law k'o, miˬ k'oˍ duˇ cawˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e le ve, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw keunˍ ve hk'e leh a shaꞈ maˇ teꞈ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ te chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo Moˉseˍ awˬ liˇ piˇ a ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, G'uiˬsha ve hkawˇ a maˇ na yuˬ ve chaw dawˆ pehˍ tehꞈ, yawˇ chi hk'e te ceh te k'oˆ maˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ jaˇ leh le, dawˇ cawˇ daꞈ leh, naꞈ uˉ te daꞈ leh, heuˆ daꞈ tuˬ te ve, naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nawˬ haꞈ ve chaw haˉ paˍ awˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ-o le. Nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ awˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ-o le. Nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw haˉ paˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te, ngaˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ leh, nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw haˉ teˇ g'aˇ tawˇ ca k'awꞈ yaw guiˇ-o laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ nawˬ ca k'awꞈ naꞈ uˉ ca k'awꞈ te-o laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ nawˬ ca k'awꞈ g'aꞈ k'ai-o laˇ. Maˇ k'ai vaˬ. Nawˬ ve chaw haˉ paˍ dawˇ yaꞈ la ve kaꞈ nawˬ hkiˉ ve, laiˉ kaꞈ laiˉ ti Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo na nyi piˇ ve le. Nawˬ maˆ daꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ve chaw haˉ paˍ nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ paˍ awˬ mui-a leh tawˇ yaw daꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ viˇ tehꞈ haˉ-oˬ laˇ, meh law k'o hk'e tehꞈ haˉ-oˬ laˇ, naˍ piˇ-a nyi teˇ htaˇ, maˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ caˬ caˬ hk'a peu-eˬ chaw mawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, haˉ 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 g'uiˬ leh, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi nyi te leh, chaw ca tehꞈ maˇ haˉ le, ca la chi hk'e chaw haˉ paˍ awˬ yaˇ miˇ haˉ paˍ awˬ yaꞈ taw jaˇ k'oˆ ve k'o ma le. Chaw haˉ paˍ awˬ haꞈ ve chaw haˉ paˍ paw hk'e kaꞈ tehꞈ maˇ haˉ ve k'o, viˇ kaꞈ tehꞈ maˇ haˉ ve k'o g'a na, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te maˇ haˉ ve le. Yawˇ ngaˬ maˇ haꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ gaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu tawˇ ca yaw la kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw haˉ paˍ ca maˆ la kaꞈ, nawˬ hui tawˍ baˬ ve k'oˆ law k'o, nawˬ hui chaw haˉ paˍ cawˬ tehꞈ nawˬ hui chi hk'e shawˍ ve pa taw, yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ-oˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e le keunˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e haꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ te k'ai yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chi hk'e le ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh awˬ bon shinˉ piˇ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ loˬ. Caˇ leh, yaꞈ nyi yaꞈ sheh mui hk'awˇ mui paˍ g'aw k'ai chehˇ ve, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ le, 10 pun teˇ pun taˇ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, 10 pun teˇ pun te tuˬ maˇ loˍ le, ngaˬ hui caˇ tuˬ, ngaˬ hui caˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi leh, 10 pun teˇ pun la ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Leˍviˆ chaw htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 10 pun teˇ pun piˇ-a ve awˬ hk'aw, 10 pun teˇ pun piˇ-a ve awˬ hk'aw, 10 pun oˇ ve awˬ hk'aw teˇ pun k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha k'awꞈ taˇ ve k'o ma Iˉsaˍreˍlaˆ oˇ ve Leˍviˆ chaw kaꞈ le. Hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ yawˇ hk'e leh Leˍviˆ chaw hpehꞈ pa taw yawˇ maˇ caˇ maˇ taˇ, yawˇ tiˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ mehˍ, Liꞈ hpu k'aw chi hk'e maˇ k'oˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ-a ve mawˇ chaw, G'uiˬsha ve mawˇ chaw, G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ Moˉseˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve, daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e g'a chehˇ ve teˇ htaˇ, 10 pun teˇ pun k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ-o laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e k'oˆ laˇ leh 10 pun teˇ pun k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi hk'a cawˇ cawˇ-e k'oˆ bawˬ ve le ngaˬ kaꞈ. A mvuhˇ teˇ hkui chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh, hpu mehˆ hpfuhˇ law hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve hehˉ tehꞈ dawˇ puiˉ-a le, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. 10 pun teˇ pun k'oˆ laˇ law k'o, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve 10 pun teˇ pun law k'o taˇ ve taˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ leuˉ k'awˇ pun htaˇ, nawˬ choˬ kaˬ lo hpu taˇ shaw la ve hpu guˉ piˍ-a keu nawˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh taˇ htaˇ, 10 pun ve awˬ leuˉ k'awˇ pun awˬ hk'aw nawˬ piˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'e leh taˇ ve k'o, 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'awꞈ piˇ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ nawˬ hui geh hpu teˇ hinˉ chiˇ laˇ leh, teˇ hinˉ chiˇ laˇ leh awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ hpu teˇ hinˉ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve, heh, ngaˬ nawˬ htaꞈ hpu teˇ hinˉ taˇ laˇ ve k'oˆ ve chi cawˇ laˇ, maˇ cawˇ vaˬ. Nawˬ mawˇ ngaˬ yuˬ laˬ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve 10 pun teˇ pun ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˍ piˇ chehˇ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve Moˉseˍ maˍ piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha meh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve aˬ, Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ g'aˇ ga g'a ve, ngaˬ hkeuꞈ jaˇ ve, ngaˬ meuˬ vaˇ ve, chi hk'e taw taw ve hpu kaꞈ yawˇ ca heuˆ gaˇ ve le. Chi hk'e taw taw ve caˬ shiˍ kaꞈ yawˇ ca heuˆ gaˇ ve le. Kaꞈ lehˉ pawˆ lehˉ yaˇ k'o ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw maˇ dawˇ nyi maˇ k'oˆ, chaw yaˇ cawˬ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh mui a laˇ k'o lehˉ ceuˬ lehˉ yaˇ ca dawˇ nyi le, ca dawˇ nawˇ la laˇ k'o, ca dawˇ peuˬ g'a nyi ve k'o, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha meh awˬ ha ceh hpehꞈ ve awˬ nehˉ yawˇ a ca puiˉ ve awˬ le, hpu nehˉ yawˇ a yehˇ puiˉ ve awˬ, aˬ htoꞈ ma te leh hk'e yawˇ ve teˇ chi pun teˇ pun yawˇ a k'awꞈ hk'awꞈ ca k'oˆ yawˇ meh ngaˬ hui hpu heuˆ gaˇ jaˇ leh k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ a cawˇ na G'uiˬsha chi. Teˇ pawˆ ngaˬ hui chi hk'e ca te dawˇ nyi puiˉ a le. Nyi ma hk'aw nyi hk'a maˇ suh ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma te le naˍ k'oˆ ma hk'e yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ hk'aw hk'aˬ ma paˆ yehˇ kaꞈ paˆ yehˇ cawˇ ve kanˇ paˆ te leh le. Aˬ ma te ngaˬ hui maˇ ca g'a ve chi maˇ heˆ ve kaꞈ ca k'awꞈ nyiˇ yuˬ la k'ai yuˬ la leh hk'e teˇ chi pun teˇ pun le, yawˇ a k'awꞈ peꞈ a ca k'awꞈ k'oˆ ve leh tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun yuˬ veu laˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awꞈ keu la k'oˆ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ awˬ hk'aw lo e htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te ve dawˇ ve chehˇ ve cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ te laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve chi, chi ve htaꞈ dawˇ law leh k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi chi ve htaꞈ dawˇ law leh k'oˆ chehˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ ve meuˬ ve vaˇ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ kaˬ le le teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve mehˍ, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ te laˬ ve mehˍ tehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ teˇ chi pun teˇ pun yuˬ laˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ. Dawˇ nawˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon mehˍ, chi ve G'uiˬsha ga laˇ ve mehˍ, chi ve G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ loˉ a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ nawˇ loˉ a tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ chi hk'e maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma cheuˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ huiˉ ma te puiˉ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mehˍ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ teˇ chi g'a k'o teˇ chi hui a k'oˆ mehˆ teˇ pun-e ceh awˬ hkuiˉ puiˍ g'a ve piˇ aˆ tehꞈ hk'awꞈ aꞈ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve htaꞈ pa taw leh, pa taw leh maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ceh k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun awˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, chi htaꞈ pa taw leh taˇ ve loˍ ve k'oˆ la taˇ ca k'oˆ jaw loˬ chi, nawˬ caˇ gaˇ leh ceh yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw tiˉ k'oˆ chehˇ ve hk'e awˬ k'ai, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh le, k'oˆ chehˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'awꞈ k'oˆ, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, teˇ chi pun teˇ pun maˇ heˆ-oˬ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpuˇ a raˇ hk'aˬ, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ la k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve nawˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ mawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve k'oˆ ve nawˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, teˇ chi pun teˇ pun-e ceh maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chi, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw gaˬ la laˇ k'o hk'e leh teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ law. Chi pa taw teˇ chi pun teˇ pun taˇ te loˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ chi pun ve awˬ hk'aw teˇ pun-e ceh maˇ heˆ-oˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ chi pun ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ yoˬ, nawˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'awꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ laˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ laˇ. G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ le. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ ve le. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chaw paˇ chehˇ leh, chaw paˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ hui g'a bawˆ ve ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi a htoꞈ ma le. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chaw paˇ chehˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ bawˆ loꞈ e ve teˇ venˇ a ma le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ a, Yeˍriˆhkoˇ venˇ a bawˆ loꞈ e ve teˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ kaˬ lo hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ peuˬ le. To nuˇ to shaˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ. Hpu leh shi law k'o hk'e leh yuˬ veu laˇ leh, hk'a peu-eˬ bon yehˬ awˬ hk'aw taˇ laꞈ k'oˆ ve. Yeˍriˆhkoˇ awˬ hk'aw oˇ ve ponˬ piˇ ve hk'e leh meh maˍ laˇ, teˇ ca ceh cawˬ ve le. Oˇ ve chaw chaw jaˇ ponˬ piˇ ve pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ oˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ leh maˇ dawˆ pehˍ piˇ. Maˇ heˆ law k'o leh hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ peuˬ ve. Oˇ hk'e le ve G'uiˬsha maˍ piˇ chehˇ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ venˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve chi pa taw oˇ kaˬ lo g'a ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo g'a yuˬ laˬ ve, g'a taˇ ve, g'a hk'awꞈ keu ve k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Hk'aw yuˬ hk'aw tehꞈ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ ceh tiˉ meh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ leh yawˇ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haˉ pui hpoˆ baˬ pehˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, yaꞈ nyi co hk'a gaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo haˉ pui shiˍ hpoˆ a ve cawˬ shawꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi co hk'a gaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo haˉ pui shiˍ hpoˆ a ve cawˬ shawꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Aˍhkaˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ venˇ awˬ bawˆ ve awˬ hk'aw leh mawˇ jeˬ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ veu laˇ k'awꞈ taˇ laˇ k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ maˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve chaw awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tuˬ, shaw shaw shiˍ shiˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tuˬ oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma hk'awˇ caˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma leh chi teˇ hkui mehˆ teˇ meꞈ teˇ suh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh na laˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ mawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ ve, ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve, nawˬ ngaˬ mawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ ve mawˇ haꞈ shaˉ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te-a le, miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ yehˬ geuˆ leh G'uiˬsha maˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ, G'uiˬsha maˇ k'awꞈ taˇ piˇ, G'uiˬsha maˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kanˉ hto tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui ma co co taiˍ taiˍ chehˇ k'ai tuˬ ve mehˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ, a shaꞈ maˇ awˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ i kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ hkui teˇ g'aˇ ngaˬ hui a g'aˇ hteꞈ hpaˆ daꞈ k'ai leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha gu teh ve co co taiˍ taiˍ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ e chehˇ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui ma kaꞈ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma k'awꞈ na laˇ k'o, awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mawˇ hk'aˬ hk'e te-oˬ le. Ngaˬ ve mawˇ nawˬ hk'aˬ ma hk'awˇ k'ai-oˬ le. Ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e kanˉ hto piˇ tuˬ le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ leh ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ e law k'o, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ le. G'a taˍ ve 10 pun teˇ pun hk'awꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ Leˍviˆ chaw ceuˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˇchawˇma le, chaw chi hk'e ve teˇ g'uiˬ awˬ pon yehˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai k'o kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ a hk'e le ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, ca vuiˬ ca pa maˇ g'a ve ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui g'a maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Teˇ pawˆ htaˇ, shaˍ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ hpu cawˬ maˇ ve pa taw leh le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ shaˍ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ hpu tawˆ leh, co ha pa hk'aw ca guiˇ tuˬ ve hpu tawˆ ve le. Hk'a peu-eˬ yawˇ tawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ k'ai leh yawˇ geh awˬ chaw hiˉ g'aˇ k'awꞈ ca chehˇ ve k'o, tawˆ tuˬ teˇ baꞈ kaꞈ tawˆ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ geh k'ai hpehꞈ ve k'oˆ leh, shaˍ hteˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ leh, chaw g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, yawˇ hpu cawˬ maˇ jaˇ ve. Yawˇ hpu cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw yawˇ ca guiˇ tawˆ ve, oˇ, htaꞈ maˇ chaˆ le, awˬ guiˇ kuiˬ awˬ ti oˇ hk'e le ve, hehˆ puiˉ suhˆ tsuhˇ lonˉ hk'e le ve, hehˆ puiˉ hk'aw hk'e le kuiˬ awˬ guiˇ kuiˬ ca nyi toˇ guiˇ chehˇ ve naˉ. Oˇ kaˬ lo ca nyi toˇ guiˇ ve awˬ hk'aw, nyi k'ai nyi laˬ leh nyi pehˬ awˬ jaˇ ceˇ. Yawˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve pa taw leh le, hk'aˬ ve kaꞈ nyi na k'o daꞈ ve sheˉ la ve g'awˬ nyi k'ai nyi ma g'awˬ sha g'awˬ ha lehˬ k'ai leh, maˇ nawˇ ceˇ k'o maˇ nawˇ la htaˇ gaˬ ve mehˆ muiˉ naˆ yoˬ law ceˇ k'o, yawˇ nyi k'ai jaˇ ve, shu htaꞈ hpaˆ daꞈ e ve naˉ. Shu htaꞈ hpaˆ daꞈ e leh mehˆ muiˉ naˆ la-oˬ ve pa taw leh, teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e paˇ awˬ laˬ ve hk'aˬ hk'e paˇ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve kaꞈ k'awꞈ tawˇ maˇ g'a. Oˇ htoˇ g'awˬ hkehˍ toˇ leh awˬ leh meuˇ keu hteˇ k'awꞈ poˬ ve leh keu sheh k'awꞈ mehˆ ve, keu sheh k'awꞈ mehˆ ve, keu sheh k'awꞈ mehˆ leh k'ai tuˬ dawˇ maˇ tawˆ-o. Shaˍ hteˇ paˍ oˇ ve hpaˇ oˇ hteuꞈ hk'aw chi hk'e te chehˇ ve htaˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpaˍ laˬ cawˇ law ceˇ k'oˆ ma oˇ. Hk'e te shaˍ hteˇ paˍ chi a mawˬ e ve, oˇ shaˍ hteˇ paˍ chi keu sheh kaꞈ k'awꞈ mehˆ-oˬ leh yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ juˇ maˇ puiˉ-oˬ leh le, yaꞈ hk'e k'awꞈ e kuiˬ kaꞈ k'awꞈ ca maˇ g'a ve pa taw mehˇchawˇma chi shiˍ ve leh, oˇ, yawˇ aˉ hk'aw shiˍ k'ai piˇ ve ceˇ. Shaˍ hteˇ paˍ chi oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ ca te piˇ ve shaˍ hteˇ paˍ chi le, teˇ shiˉ nyi shiˉ shehˆ shiˉ teˇ ha pa hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ leh, yawˇ ve keu sheh ve k'awꞈ na la leh awˬ piˍ piˍ hk'e le hk'a dehꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ leh shaˍ hteˇ paˍ chi teˇ pawˆ lehˬ mehˇchawˇma na ve ceˇ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ k'ai k'o hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ tawˆ e ve k'awꞈ na leh awˬ leh meuˇ k'oꞈ e kuiˬ yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ shiˍ laˇ-oˬ. Hk'e te teˇ nyi hk'e htaˇ, mehˇchawˇma chi yehˬ hk'aw tawˆ e leh kanˉ ca te hk'awꞈ nawˉ, Shaˍ teˇ paˍ chi yawˇ hkui sheh kaꞈ na la-oˬ ve pa taw leh le, oˇ ve mehˇchawˇma kaꞈ maˇ chehˇ ve pa taw leh, k'awꞈ e kuiˬ kaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, yehˬ hk'aw mehˇchawˇma ve yehˬ hk'aw g'awˬ caw nyi toˇ g'awˬ caw nyi toˇ leh kawˆ feh piˍ keu lonˉ teˇ maˬ mawˬ ve ce k'o, kawˆ feh piˍ keu lonˉ leh awˬ caꞈ piˍ naˉ, shaˍ hteˇ k'oˆ ve chi shaˍ ve le nawˬ. Awˬ caꞈ piˍ a mawˬ laˇ k'o hk'awˉ kaoˬ k'oˆ ve chi peuˇ shiˉ la jaˇ ve k'o, yawˇ mehˇchawˇma kaꞈ maˇ hto piˇ-a. Shaˍ hteˇ paˍ chi mehˇchawˇma kanˉ te k'ai laˇ leh kawˆ feh piˍ keu lonˉ teˇ maˬ g'awˆ chiˇ ve leh hk'awˇ leh k'awꞈ e ve ce k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma suhˉ jehˬ paˍ hpehꞈ law k'o, shaˍ hteˇ paˍ chi ngaˬ hui suhˉ hk'aˬ hk'e te jeˬ piˇ tuˬ le. Mehˇchawˇma yawˇ hkui sheh mehˆ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, hk'a dehꞈ gu piˇ caˍ piˇ taw piˇ leh awˬ yanˇ chi maw maw chehˇ leh na la leh, mehˇchawˇma ve kawˆ feh piˍ keu lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ yuˬ k'awꞈ e piˇ ve. Mehˇchawˇma ve kawˆ feh piˍ keu lonˉ ve chaw aˬ htoꞈ ma te leh mehˇchawˇma ve awˬ piˍ keu lonˉ chi maw maw gaˬ kaꞈ haꞈ shaˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve suh piˇ leh maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ awˬ e aꞈ dawˇ nawˇ leh va kuiˬ k'oˆ leh piˇ-a ve kawˆ faiˇ law ce k'oˆ ve kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ ve a. Mehˇchawˇma oˇ ve kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ ve haꞈ shaˉ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ kawˆ faiˇ oˇ ve mawˬ laˇ k'o, le, yawˇ ve yaˇ paˍ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ ve law ce. Yaꞈ nyi peuˇ ve shaˍ hteˇ paˍ chi hpaˇ chaw mehˇchawˇma chi haꞈ shaˉ piˇ leh k'awꞈ gu na la piˇ leh kawˆ faiˇ kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ ve leh, mehˇchawˇma haꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ yaˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve kawˆ faiˇ teˇ maˬ teh ve kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ leh hpaw k'awꞈ e piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma suhˉ jehˬ paˍ hpehꞈ law k'o, shaˍ hteˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ tuˬ le. Kawˆ faiˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ shehˍ tcuh laˇ, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ meuˇ a laˇ, hk'aˬ ma meuˇ a le, teˇ meunˍ meuˇ a laˇ, teˇ shehˇ meuˇ a laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma suhˉ jehˬ paˍ hpehꞈ law k'o, shaˍ hteˇ paˍ chi lehˬ hk'a ceh k'ai yoˬ le. Hk'e haˍ ve g'awˇ ve maˇ heˆ ve kaꞈ, hk'e mehˇchawˇma yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve kaꞈ, mehˇchawˇma ve mawˇ yawˇ yaˇ paˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve, suh ve yaˇ paˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ pon kawˆ faiˇ teˇ maˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hk'awˇ k'ai piˇ ve hk'a chehˇ k'ai tuˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi shaˍ hteˇ paˍ chi hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon a shaꞈ taˇ laˇ ve, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, sheh yuˬ laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˇchawˇma dawˇ nawˇ jaˇ ve, mehˇchawˇma awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve kawˆ faiˇ teˇ maˬ shaˍ hteˇ paˍ hk'awˇ k'ai ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ma ma ve G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun-e ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi hk'e ceh ceh te laˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ hk'awˇ caˇ chehˇ ve chaw, shaˍ hteˇ paˍ hk'e le ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ cawˇ le. Shaˍ hteˇ paˍ hk'e le ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma shaˍ hteˇ paˍ lonˉ yoˬ mehˍ laˇ, G'uiˬsha mawˇ hk'awˇ caˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma sheh yuˬ laˇ ve mehˇchawˇma shaˍ hteˇ paˍ nyi haꞈ shaˉ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh shaˍ hteˇ paˍ hk'e le G'uiˬsha mawˇ k'awꞈ hk'awˇ leh g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ ve a loꞈ te guiˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw Moˉseˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve ngaˬ hui te maˇ g'a ve chaw cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ beuˆ laˇ nawˬ laˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te puiˉ te g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nyi ma haꞈ g'aw chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngeuˍ ce laˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve a loˍ htaꞈ na heuˆ na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ tiꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ maˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ daꞈ leh chaw mvuh daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve dawˇ sha kawˬ leh ve awˬ bon yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lo chi ve htaꞈ taˍ leh